Inje n'omwalimu Dr. Peter Migiro Nyamoko, principal ya Kirongorori Senior School. Kirongorori Senior School ere sehemu ya Kenyanya ase county ya Kisii. Nabo igase abakoreri obw'emirimo y'obu principal inde organizing secretary ya Kesha Kisii County ngima. Bankoira libageli ko kira abaiboli baitu mbuya mono ase otubwatesi twalenda abana etamwe goika engaki eye singaki kyekire kyosieka kisukuru kene nkeli netamwe nja abe enkong'u ase engencho ya lyonsi momanyete abana mbaika bagotokong'era ase sukuru yana ase chinka intama enaro nabo bakara abakong'u igo naro nambuya rero tukwane igoro y'eng'ana eye birakobisana ekero omwana noyoito twensi abana bare sukuru chetu ky'oboroso primary and comprehensive nabo twabapokea ase senior schools ase grade 10 nabo twabapokea nabo tubwate form 3 na 4 bana abo nabo mambi tukagirete nambakole buya baenda ase college ne university nagosemeligwa intumwa musinko lina abana abo nabwo ekenyoro gaitu kia mambi abaocha oturenda barasa obogotu bwaito twanyorera amalio gayagwenerete batorokirie ase abanyagitari b'engencho baranyare gotoshughulikira ase chingaki chia marwaire aito ngaki obogotu noku nakwo osemeligwa moibori onde bwensi ore ase mwanyagetinga igo ntagete koganeri chisukuru chionsi amaya namo na engaki etochi gosieka na abana bakoenda chinka intu twatemire kene na abalimu ase tokonyara na mono ase chisukuru chetu chinyinge chie secondary twatemire sana nonya obwoba bwaba ase esukuru emo nende chinyinge nchiaba chitoererete chirinke chiaikeru n'amang'ana aya abana kong'ainana iga nari togoteba pole lakini rende twenyore na goika totenene twepanguse togendere na esabari igo ngosaba abalimu baminto onde bwensi esukuru yaye yanyoretu namakwa emerero gose abana korobekana gose wate ebirore gose gokora kende timoku moyo titoku moyo gasi obo principal nere ina twabana baito omoyo twabaibori omoyo twaekenyora omoyo na onsi ayi nonya akorekana ntumwa mugusi sukuru chetu chinyinge mbuya chire na Kenya engima nkaete na mbuya chire nkena nke chianyoru na amakong'u aya elio abaibori beandae buya kopokea abana aba wansa tariki isato nari eruse wansa timaete chisukuru nchianse gosieka goika ewiki eriende lakini tarehe 3 igoro ebana gotoka kera omwana wansire erusa goika naende chitariki 24 kobwakana na ekalenda rule ne wizara eria usike ekorao omosike migosi kogamba bono ntuga ntwatema ase chisukuru balimu ntwaomerana ntwasomiwa ng'aki tokorenda chisukuru aba county commissioners aba directors be education ase county director ba TSC balimu baminto twaomerana tugatebani buya ng'aki tokorenda chisukuru echi mpaka chiasiekio naende ng'aki togosegeta abana ase amasomo abo tete kobaenekeri nase chiwiki chiri chia abana babaka abalimu bakorire bidii syllabus syabwanete koba covered yabere covered omoibori onde tawesi koba na wasiwasi na mono bali babwate abana ase form 4 onde tawesi kwabwana ase encho omwana aichakang'e chiwiki engima mare after amwegansa na igo bono opotesire sana ntumuna abalimu twakora ekitokonyara kuhakikisha na syllabus yaikire ase yabangire goika ase etamu ya kabere omwana ogochaka igabu n'omwana obwate ebirengereri ebinge n'omwana obwate esimi eyerayo omoibori omanyete
abande momo ogorerete omwana esimi n'omwana obwate esimi eyera labda asabire korwa chikasi ni chaya bisete otamanyete ya n'omuiboli n'omwana remote etaliko rukaboko kwaye oroche bigendera etase TV n'omwana oso laptop ume orangi kegendera tekenye ngima igo omwana oja ka butali mwana oli n'omuiboli konyokagerete omayetena n'omwana kamose baba sokoro entabo yane n'omwana ogocha obwate ebirengereri ebing'ao pi nyanayo otamanyete igo togosabana kibachirali litang'ani bakupoke natako bomwango kuboli omwana ndimo okoigora omwana akoiranana orengereri nacha koba omosigo omochio igo koramo gambi motebie ebinto ebing'ao onyana amang'ana ya performance moboli nya baada ya siku 3 baada ya siku 3 omwana orana ya mbankaribisha bogi mambo ligora ya masomoka tata nanga nelia maya soko nanga nelia maya mama nanga nelia maya baba nanga nelia maya onkaribisha ka ngane elio gochana no mwana ndimoko igora tange report form tange fees balance tango nini ngaki wakora bubeiga omwana awaswa no bwoba asomochi nonyo bwate mang'ana mwayo je kugamba nere baadaye akotebi goro esukuru yaye ayande abo bisiara agero chogo tokonya muno moiboli mwana olibona okwobwa ora ochitaganiri okwomoyo kwanyara na ebisete rumu mali akireta agonya koligereria laptop yaye agonya koligereria TV agonya ku browse esimi mnererero ono tugosaba kwa niaba y'aba principal wansi na twikaransia abana bawe ikabaikaransi baboli igoro ya change ya uniform abande mbaikasi bawo tuboli basuke chituki batebi ngobu yabwogosuka n'ogotasuka abande mbaigwete barekane muna abande baroche bakorekana parabu batebi tuvotiero gatia oyole skuru no yotali skuru oyole skuru yoboroso yole skuru secondary yole skuru university bata ko yoroboroso arekane muna oligwe university yole university minyo yole university atakorekana muna yolikirwe gasi atakenya nera rundi nyanende yole secondary atakekorekana muna we university gosata korekana muna mwalimu we university igeko bakonto karansi abana tubatebye kene kyobogima ngayense yaikire inkikemo ganyete mambi onye nenyuomo ngakiako ye ngaki awene tukuyanda ka yeko garaka na nyuomu ogotaka oseka na nyuomu ogotaka bintu kebiganiri akuyanda nabi onye namasomo otagetose grade A osembi motebi kekiganiri amayonyo grade ekyo eliaje gwetogeli nakero nobuya bwokonyora grade ekyo nabo igongo sababa iboli titobe kama tumaini aito asebi ready oka na grade mwana onyolire so ono ichendo chembuya mwana onanyora onye chimbwa chaye onye nyenayo ogosinyire osinyira abaiboli osinyire nyana abalimu igewe chikomobera asiankong ko actualize ye echikoba keli nyo entweke nyoro turatonera balenga twarolira abantu bakonyora bachigokora medicine wendo ogwa marume ali university ogwo bwegima ali university onyora nyamoreo sobe addict ya maru senya solo cocaine oirana na aliko bonyagitali na tema abokole gakobo munyagitali okonya gutamuna iki client chai tali chonyora abantu akora na bwegasi obisi yaye konya gutamu nonyekere na ajabe surgeon ekerere monto murwaira igule na ingunyarabo gochigoko mana igagukana na ingo monto mungaye gatayara nyorire report yembe yuranyarebo tugambia abana baitu goro wanje chisukuru cyabo tubatebi igoro ya ngaki omogusia amenyete kurukale ogosamba enyumba kwa mfano neba neli obonyansi nkabwae bwo ayo moibolio ayo mongina ayo mogaka umwana mnaye samba yose kurukale muntu kale gusamba enyumba muneyo obonyansi boli bwayire ebintu byayire nini korora mwale mna abantu bakobimba amagoroga
batambuki bulibuliri muntu obimba amagoro iteka maira umuntu gwanyora okule na abana tubaletere biche muneyi bamanye na ali ese skuru no sobo edo mweli no mwabo ebintu bya abana bamwabo no bireme ebya no bireme ekera ko keke biritiga osamba kilana njire kikwenda nengana muneli na kilana eki ikiko kyamo bwati ero monyene kyabwati nyana abana baye ne ebyale bitali korwo mukyo yani kilana kitali korwo mukyo engana muneye muno mugusi minto mwanyagetinge mbuya abantu baitu bayimanye abana baitu batebigu tutigane ne kitogoro kobo starabu obonge mpaka tokobo abana baitu mpaka twasoka ko batebi bamanye na bintu byo mwana omwaba ali skuru babone ko bisika bamanye na narenye nbya yembi wana tosiku bamanye na amali muno mugusito bwate ensemo ya mali yetu ne kiskuru ekitwaro siria usi kinzemo kinde kyansi tekale kibwa kiskuru kinene toko tonera wo kitaga kwa kirigi go kyasi momanye tasi tonare tukoligi go esengenjo ntututansi tekorosie kyetu mapema inkeibere isatu twansi mapema abana bawo kiba bayichora ime ntokonyora nanda sitokoira abana baitu ekikinde kingeni bono kitwansa bwangwe omno kwesoku togenda tukirwanira nandi kyonsi tikibe kunse kibe libu ngaitwatigara muno omugusi omwanyagitinga gotokwanira abana baitu buya titogo kanyene merere kwanyoro moiboli osino mo biso bisigete monto monene kabisa kamolero gagwo gosine edo mugete ya ye chimitebere kwanya na skuru gete on fire ngote ne skuru engimero on fire tobe kebintebi in the perspective yani muna kere nande onyendi yego nyala kana ntwe gwana muna bali muna bintebi tokonya ko bitangasa kere bitatangasiri bigosira ngora kere bitangasire nabana abana anatebe kisibi bagotangasirana lero babwate bakachi WhatsApp group baoteba ninturero ntwasanga mambinto planet ko koleke nini wanekere ere kabireyo banyakorora skuru etenya zambu nkiye yare taligo sambe nkiye taligo sambe nkineli taligo sambe tusambe ngo nali turabwekana ekere tokonya gotangaza ganto gake twabeka Facebook ganto gake twabeka Facebook igotoko ru abari eye okyasa abana bali batali baya batumia kokorobo salio bonge otherwise jenda ko ganelia bayibuli amaya abana togopokya mbanga muna abale kwenye togopokya kirusa kinde igo chiskuru kinyagerete chi principal bakumenkie kegenderete we have tried our best twatembire ntweke na sensemo yetu lakini ensema eliende na intuji principal na bayibuli tole ensema eliende ntole sure na we are doing the right thing nkieko mwano ebisaboli aichankwa moroso asaiga usasa akorara 3 hours utara muligere lyo chekina inkieko mwano yakorama gosenyo no korara kwarara uragire to musaja boli uragire to kanda korara utamete mwano tarangire ikimesa na rashiriki ase ndagire ya morogo barro mwano ngakiale nyaye maiso mulige ngaki yakwa baliri amaiso omanya na yaya wekegendo kerega bono tutegeta abana kinyombe cyetu bale freestyle tutigete kinyaroka kimba mura kiroyo makole byaye okoende sukura akoenda nebintu biri byonsi bakateba niri ase ki WhatsApp group ase nini ochigo practice ya ase school yatoka na yaya skuru gete mwalimu talimu ngakibona bali bonsi yatoka gafurana mbali baye ngakira nyalikana tolende tubwaterane tebere lyo mwana na mona kirale aserusa enganende buna bagocha moroche nseono yaonchukire nyana se mangana siasa umwako wocha tubwate chikura abantu banzire gonjukana kereka mbine bwata abafuasi baye abande nini abande nini mumanyete bono mangana lere yeke busyago tumeka naege songo na nini chimbe abantu abakanira malieta mumanyete omwana nero manya weso ime tutete umanye omwana inkiega wane komanya inkiata wane tekomanya ngayaru uteko muso omwana anje omwana siasa fulani
oyo nano kwawera sotanya ko mwera se kyo ganeretia mwanje ngayaru wotigo mwano atiko sukunane gali asegete yabantu nano komanya tani ko bamanya akoigweli etalio elie tagosi ngayaru omwana achigotoka asa matanga gete nonya no kumanyekana atamanye tinyo enbonga abwa matanga alenge osengo yo ngayaru akarororo botuko nwara gotenga mubaso nware aikaranse tororo omwana ole school ingayaru omwana agalekole engoro kenyoro ke limate mate no akole mengoro omwana funzi nyana yotabwati habari ngayaru omwana akaleko runde pigipigi naye kwanya kokora pigipigi no ndetanya kokora ngeli agotena inju nge omwana oyo imoli kandi ndelie pigipigi eli omwana oyo ajigotoka okorundie pigipigi maga yo mwana siasa gete bagende ko ese function gete tolende sana kitogote bya abana igore abana siasa omwana nacha ikenga kiyaye myaka ga etanile 18 na bakubwate gepanda twale ne card twale obo maene bwo komanya oyo komatebye kene na komatebye obolimo ekene nkelina abali bagoteba bolimo obonge nabwo abana bagwanje kobwa bagotebeke ekene ali esedi ororocherire no abana bagwanje kobwa sedi ororocherita litali no mwana ekera achire gali tomweti magizo tumotebe tina mwana ega onye kogosoka ororosokoge soko mwana amanya na chinsanchire nkoru nyomba inganeri ntaru nyomba echinsanchire goika yabere morogo ere lazima ngiranenyo nyomba mwana atabwati abali muneyo mwana munoyo nabakole into byaye maro igo kwarangeli umwana otachirunchera okuru mwana ogule korwe pigipigi goro okuru omwana ale go samera nyarabe igoro oakiru mbaro nyanyane myaka 16 iga omobero gwana iroko bwana omonto manene nerare siasa kumbe no mwana osenform tirial omaya wako ondoka gane ne guni yale go weta osuku yo mwana siasa gete gotuteme abana mnatogo to bagocha bazuiye bakani weso yase ase siasa ngane ndendaga ni okwana igore chikosi chechi university abana baitomba akora chiskuru chiskuru cha soki abana abawena tokogenda omwaka omutangini ase university chetu omo sikogamba orule report na ngai kero mwana arangeli ugochi nande nkosi kyao chikokora bono omwana ogonyoranje te kosi gete kwanyanyina atagete kosi gete kwanyora na isa atagete kosi gete na bono gosali kabisa kwanyora abaisemo kemba atagete kosi gete ngao abangina mokemba atagete kosi gete ngao chikazi na chiro chichigwesoi bata ya kosi gete jimbosa einyo komogata imbosa eyanko ya ata eyichira abantu eyima muminaota aye yimondu tayo gokora siku hizi abana ba okonyana batantanire na monase chingakie chibagwene bagenderete ko ochorwo chikosi awo ikaransi omwana mo ikaransi no monto manyete igore ekige gokoreka ne university tali monto ndebwenchi ogoncho kanana ora manyeke gokoreka ne university tali monto ndebwenchi ogoncho kanana ora ende kis polytechnic yali amanyani nkike gokoreka nororo goiketo ko monto gosomi ororo osomira ororo ntobwata asebinyoro byaito abantu chi professor tobwata chi daktari tobwata ndobwata masters bantu ba graduate abana baitu babwa chi degree bamanyete na inki university ke wana osomeru nande nkikiganirwe sekenyoro gitu nande nki ekora nyore nyemere mu bwango osonyale kwansi biashara mapema ekora te lazima tokena nokoli kuno muntu nki ekora akora oigole nyone biashara byao neyina era spirit erase gwerende ya CBE system of education so ntwe so imna abayiboli mono togaidi lakini nto basikobeterere abana baitokeli batagete tobaye mifano ntonya gupingana nabo mpaka abandi bakwirana na baji bengenda moletero omuntu okolire kosi muneyo osemo mo beka asesi bakwana no muntu manyete obwato obumanyi olia mweresa yasekene inalio omwana wagwika ameke daisho ningi yaye kosi aho chigokora tubwata abana nabona abange isikogali
ntogotaka esagasaga echesoe namonekere tokorigereria ebinto ebiechikosi na mono intu nekenyoro muna mwamogusi nkiege tutagete abanyagitari mbarenga chinyuro sajo nirenga tubwata abanyagitari bamauga mbarenga tubwata chi constituency cheito usiga abachumbe baito ngo kwana igo na inje muno morai gego ekerente nete school nganiga na inje go no morai na inje nyole mambi beza na ngo soka bumboli ekerogo na inje nyole na irunya sai haise wanje ntoligerere tiek binyore bibyeto toroche bintu emini chikosi abatalamu tutabwati what have we done nechibesi chetu cha CDF ingote abano mwana okora medicine togwene gonye ntubwati usinye neurosurgeon usi ose totembo macho chache osembo basi ose nyaribali ose ngwapi nye ntubwati neurosurgeon ingote abana ntokuru chibesi chisaine go train omwana oyo tomo onere kabisa no na tuteta kole neurosurgery munaba basi asoke tumena mumuronya rebe mwesiko nyarebe nale neurosurgeon mumuronya rebe mwesiko nyarebe nale orthopedic surgeon to beke chibese chito ase chiganeiri titobeka asitofire tubone kubeka kogokia abantu guseyo tobeke chibese chito ase chikosi chiri togane timu no mugusi nalio education is there to serve a purpose commit interest needs your community na curriculum ende onsi egokolera gosokia omonto ogochikoba useless as a community ebono te curriculum base ende onsi kutumeka sama somo eso asama somo yo mondo tali gocha koba of use to the community aibono tali masomo inje ntaito go shauli abarai baito ali esitonyo twekonya kana na chibese nchire set for the bursary ya masomo ntoligereri tu chamana iskandali toligereri tu amana yo ya chi college na nini toligere nyamba ali bakolire chi nyano medicine akolete general medicine lakini tugwene tugutwara bataramu chi radiologist tugwene gutwara bataramu gete tobeke chibeso omonto oyo ito onyekoru kenyorogete mata alibo bazi kenyoro bobasi nero gochinya chekirogoro bomachoge rogoro borabu bomachoge mate kabisa misesi bonchali mugumo bonchali suneka nyeno mo tutwale nyene munabona chinyomba chetu cha bugusi tutwale nyemba babere igogo nyabo songa tubwachi consultant na tutobe medical tourist area munabona Eldoret toko enda kogokero Eldoret toko enda esen tochikoligi matibabu agotoka arali autoka Eldoret otherwise amanganande mnama drugs chinyasole chisigara amaru na nini nintu twasoiri abana nintu toko soya abana chiba twabagolera twabatebyonja ikere tubwate busa twikaransta bagaka twatebyo mwana babonja si balimo osibalimo kabere oromemerwanga gotiga twatakanya gogoraki anya gosiba bono togosaba tukwane na abantu ligere lyo mwana ebikoba ligere lya maiso nawo chenchi kara ya maiso ebikoba ngakibiwanza ko mwama amaino mocheki ngakiga France abo mutulifu mono ngakiga fracha goseka taliwe control ngakyo mwana onyo ako ngakia akoiraneli igo komanya ronda isiere komanya omwana bwesoiri asama lyogo yogo tindi ndonda sana na ande komorusyo ekere omanyete batalamu wogo kwana nere na kumushauri so ndobwate guidance and counseling centers tobwate chi rehabilitation center in case omwana esoyoro skuru teyo era imokyo koboko igorata na boli ntubwati kesi kya mwana ogo nyaso nini intoli wa admit malaika asichu skuru chetu to wa admit abana abamoto yate ko ruchinga na abana aba bagocha na experience tofauti bani bagocha ko rwemechi esimegete nyanenya sora matoke rugurali bagocha kabisa asinya no mo iboli nyane akonywe nyaso anyanya sora igagocha manyete nekene entontu ko se tokere kawaida tukwane na abana aba motebi ngaki mose gwasoire seke ngaki ngaki moroki tago mwaye gomatena banotiga
moro kio bobe bwegente ekyo ngora motebi ubuya bwogotiga nagansire gotiga tago expect ya tige bwangu. The process is gradual. Na ase chikanisa cheito kalentu abwate Sabbath school echichiro paka bono chikanisa chinde nchibwate Sunday school abana bakoirwa basomi gugoro ya Nyasaye basomi gugoro ya Jesus Christ basomi gugoro ya the Holy Spirit batera igoro ya masikani batera igoro yo kwanje mirimo yo monene batera igoro ya abaiboli batera amatera akoenda n'amachikali 10 na ng'akia abantu bamenyeta asense ligere libano omwana waye nyeno gosaba nkwanya gumworokia amanya gosaba kanisa tanya gotacha yago uno mopasta ago kumine kiniki kwe uno mofato kumine kiniki ana bazo kakwa ndo motigetabu abana barabo na ngina selinde kwa baruta genda na nyoko bana bagenda limo linde mbako genda yani eregento ekeroro na libakuinyora ekerota iyo mbali naje ebibilia watotebuye lilia baba kwende kere Kristo imogeti umusaraba abangina bali baganza kolera kawata binu takondera nje erere inu n'abana bainu inki eminete ngolera kibono torera abana baitu mbarabu moyo bali simply eminete na kwana kokolengereri igoro y'abana babo mo ekerero kyangeli na goso mwanone nakamumanyite Nyasaye asagende skendelia asagende primary comprehensive either boarding asagende usine university omwanone namumanyite Nyasaye omwanone namumanyite Christ Jesus omwanone namanyite the Holy Spirit mwanone nabwate nyene Bible singa mukosonga mukomboerete room gotomere nti botambe ne university yali mwanone igasingwa kane fees kere tamuna ne high school wali namumanyite Nyasaye nale kiombekeli ya Christian Union gose Adventist Youth Organization gose kendi yonzi yakwenda na dini ende yonzi asoka mwegereti gose arororo tu ayetuli na acha gecho akanete fees tuliko moboli inkiago score on matters spirituality. So abana baito tubaire kanisa tugende nabwo ka koro kitabichinde moro kyasomo pastor mo guide gosomo sasrot wose morayi onde bwensi teba no gwakana efisi woka na kiba chirerende manya school te Korani bila school fees chot the report chi nyinge no boli andons every school blame malalamiko arule no monene uchungusa chesa chisabu chibesa chiskendali ne alina ababesa nyinge nchisangerei igogo nya chi report echigoteba na management eligichinchira chingiya chioko sangere chibesa korwa sa Bible ego Bible mbagora tiki barueti besecho wono ntoganya nande mna wono gochie weekend togosieka etogena goika ande liri wacho koigoro mwana akoira na mnalenge skuru tegosuka onye Bible tokweru weli nega nali osibo mochibi kabisa nayo mwana gawe cheskuru otwara nabwata sleep ekorokina ya nyane chia stop chiri fwemeronge bereji nenje na temil na rure komine sana mwalimu ngalibaga chendiye chinde lakini egira wocha bossa oika umwalimu amotomena ya ntokunyara ukorageli ntokunyara ukwaekeneke birabesa amotomeka nande ugo ikaka kwanya nando Bible omuiraniri bossa Bible oli ansese egino mwalimu maandiko yewe no mwalimu orano mobe nini mwalimu otakora miuchiza mo support aso waka na keliga ko bwata mwalimu ya support umwana aso koragira na masomo nalio that coexistence nalio chiskuru cheto chirawe amangana amange morocha yana skuru gete mwalimu gete gani talikende ingelina mwalimu otoma abana ego atamanye tisobo omwana omotoma gachola tefisi omuibolyo mayago bwata otoma omwana bagibira nyane esiringa mwalimu nare nando omotoma nagenda ocheno omuibolyo mayago bwata kwama no mwana oye ochaka bone segi ne school kwa mayago na mwalimu wetu no mobe nini ndi abo mobe bon you do your part no mwalimu akole part yaye
na lituraga chinyene chiskuru echirende twatwalire nago chigenda twatwalire kusiga igo otherwise igongo saba kwa niaba ya minto mwalimu onde karusi kuskuru gete achire skuru ende gaki walimu abonsi baruete chi university chiri ibakolete matemu ali oborai boli twese wagane fees 20p tukwanere n'abana baitu baba batwereru baba bakanye kwe class onya balimu lanchi yekire banyole lanchi abakoli emeremo mushahara ogo ikabanyora umushahara mwalimu tayo rasi nyuko tenenera skuru ende yonse chitovauti echitokorora injiriogo nya skuru gete baiboli mbako fees skuru gete aroba akora fees yonse skuru gete kwanya omwana akoragira buyoma yakwenda nyana matemo skuru gete omwana labda nechinyoyo mpaka mwezi nyana masoma ko affected skuru gete boleta abalimu abaiboli komenta bali besa kidogo gwerenda abalimu bamentu koliko syllabus yagendera skuru gete balimu mbayo nabaiboli mbali gorubesa balimu bakomentaru abana baitu basome chiri sadi echinchi kobwekana skuru gete wanyorana max yekoirera naye skuru gete yairera na nonya ndiri bawaswaiga bagwansa matemwe kama gegetangani tayale mbagwekaini ibale yoyoma oyondali bono olio ali weka ndiri bawogora tangane goko oyore gatiali abwati noyo bwo moisa koleki amago gocha igo kera bali bago chencheli uchi skuru na manomu na seita kosaba kwane ngolina tigaba ali mwa basoya mweli bagasoya ahora kyo buya gosobo gundo bwa wai kera abe no buya tutashukuru Mungu tumobwatisi agenda go kutukinelie skuru kera atoke na weakness sinchiroro chibodi nchiroro komotebi na ya ganga twakora abo monto muya na wako bwate board maagizo ya board na shule zetu zitanawili pamoja. Biamon ni sawa.